Сәскәләрем, күңел гөлдәрем, гөл сәскәнән торһон көндәрем. Так, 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 так. Яңы йыр туа түгелме? Йыр түгел, ә конкурс. Һаумыһығыҙ? Уны инде конкурстағы. Һаумыһығыҙ? Батырҙар конкурсы. Дөрөҫөрәге, Федоровка районының Батыр ауылы халҡы ойошторған конкурс. Бәй, батырҙар, кәбеҫтә үҫтереү буйынса ғына махсуслашҡан түгел ине әле. Теге сорт батырский. Юҡ икән шул. Ихата баҡсалары тулы гөл сәскә, ҡуралары тулы мал-тыуар, ҡош-ҡорт икән уларҙың. Ҡасан өлгөрәләр тиң, ә? Беҙҙең һымаҡ кеше баҡсаһын ҡарап йөрөйҙәр тиһеңме әллә улар? Үҙ баҡсаларын сыға белмәйҙәр, көнө-төнө эшләйҙәр. Ә, бай баҡса конкурсында ҡатнашырлыҡ кешеләр бар микән? Саҡырғастары барҙыр инде. Саҡырған ергә бар, ҡыуған ерҙә ҡал тип әйтәләр түгелме һуң әле? Әйҙә һуң барып ҡайтайыҡ. Кеше баҡсаһында йөрөп, әпәт үҙебеҙҙең баҡсаны ҡый баҫа икән. Әйҙә. Борсолма, көндә әйләнербеҙ. Һаумыһығыҙ! Алла ярҙам бирһен. Исәнмеһегеҙ. Мәҙәрәк ағай, нимә әллә техника юҡмы ни? Техника, техника кәрәкмәй. Ҡул салғыһы белән шул тигеҙләп, яйлап, яйлап ҡына, мына шунда нигә ҡуяннарға, себешләргә шунан яйлап, яйлап ҡына сабып бирәм. Ну, э, физкультура? Ну, физкультура, аныһы билгеле бит инде, физкультура әйбәт. Ҡанды Тәбәртеп ебәрә. Механик э, салгы белән савып караным, кортларга якын килә башлаһаң, тегеләр тузына башлайлар. Теге быжылдаганды яратмай. Быжылдаганды яратмайлар. Шуның өчен теге яйлап-яйлап кына кул салгыһын сүкеп алам да, яйлап-яйлап кына менә куяннарга, себешләргә Яйла үсә бара, сабып барам, үсә бара, сабып барам. Шуннан соң нигә йәй буе өч тапкыр үтергә тура килә менә шул җирләрдә инде. Э, өч тапкыр уңыш алабыз инде. Ямгыр быел күп булгач, үлән дә шәп инде. Үлән дә шәп, бик күтәрелеп китеп бара. Күтәрелгән һаен сабып барырга тура килә инде, барыбер дә. Ну, ямгырдың ыңгай яктары ла бар, кире яктары ла бар инде. Мынау Алмағасқа әллә Ну, был- ямғыр оҡшамай ҡалғанмы әллә? Был алмағасҡа ямғырҙан тип әйтә алмайым. Был алмағас төбө ҡырағай алмағас ине. Метр ярым тирәһе үҫкәс, мин аңа башҡа төрлө сортлар ябыштерә башланым тигәндәй. Һәр ботағы айырым. Һәр ботағына айырым. Мына мына унда бер төрлө сорт, мына юанайып киткән, шулай бит инде. Мына унда икенсе төрлө сорт. Мына күренеп тора ялғаған урыны, мына был өсөнсө сорт быныһы. Мына унда мына китте дүртенсе сорт, мына ялғаған урыны мына унан күренеп тора. Ну, былтырғы йылда һауаның температураһы 40 градустан артып китте. Ашҡаҙар буйында әйттеләр инде йәшәгәндәр 44-кә етте тип. Шуның өсөн мына быйылғы йылда мына шуның был яғы туңды. Туңғандың тәүге характерлы ние мына билгеһе. Билгеһе ҡабыҡ мына шулай итеп ярыла. Ҡояштан түгел, тере организм бит инде ул барыбер Мына яңы үсентеләр сыға башланы. Әгәр дә мына ошолар туңһа, кыркып ыргытырга тура килер дә, болар үсеп киттеһенә яңынан тагы икенче төрле сортларны нигә ябыштырырга тура килер дип уйлайм. Мына ышыкта торганы, ышыкта торганы моныһы ни бирешебрәк етмәгән и бигрәк тә инде өйнең эргәһе булгач, өйнең эргәһеннән барыбер дә һаман да йылы бәрелә ул. Йылы бәрелә. Шуның өчен стена буендагы үсентеләр һәрвакыт ни яхшырак үскән була. Был агачка 30 елдан артык бардыр инде хәзерге вакытта. Менә безгә 30 елдан надандарга аңлатыгыз әле. Менә һеҙгә теге һыуыҡтан кейерҙегеҙме унты? Юк, унты түгел инде был. Моның һымаҡ теге бөжәкләргә каршы әйбер был. Магазиннарда һатыла моның һымаҡ ниләр. Но безгә кала ерак булгач, кала ерак булгач, капыл гына барып алып булмай. Тоттым да Һарык тиреһе куйган һарык тиреһе ята ине, шуны менә уранымда куйдым. Шуннан соң бер азна үтү белән менә шуннан тимер чыбык белән бәйләнгән ул, сисеп алам да артка чыгарып кагам. Моның эче тулы бөҗәк, кырмыска, тегенеһе, моныһы була. Йон арасында буталышып чыгып китә алмайлар. Был Икенсе ел инде менә шуны кулланылам, икенсе ел. Мынау тимер нимә эшләп тора, унда әле кереләгезме? Был тимер бернисәһен алып ташладым, береһен калдырдым. Тимер етешмәһә, тутыҡҡан ҡаҙаҡ ҡағырға кәрәк алмағасларға. Ағасҡа әм булмаймы? Юҡ, юҡ, бер ни, ни ҙә булмай, только файҙа ғына була ағасҡа. Аңлашылды. Только файҙа ғына була. Мына был алмағасҡа 50 йылдан артыҡ Уральский наливной тигән сорт. Шунан һуң эсе сереп, ҡороп нитә башланы. Мин тимер белән ҡырып эсен алдым да, шунда цемент һалдым. Ана өҫтәнрәк тә тишеге бар ине, тәртешкә белән тығып, тимер белән нитеп сүпләрен тағы төшөрөп, эсенә бетон һалдым мына, бетон. Барыбер я ҡырмыҫҡа, я башҡа мәхлүкләр оя яһай ҙа нығыраҡ зыян китерә был алма ағасҡа. Мәҙәри ағай, улайғас был ағасҡа һеҙ пломба һалғанығыҙ инде. Мин мына һаҡлап ҡалаһым килде, сөнки мының алма алмалары бик тәмле, тәмле. И шунан һуң һыуыҡҡа ла бирешмәй торған сорт. Әле тағы бер нисә йыл яҡшылап үҫер тип уйлайым мин алманы. Ҡурайҙарҙың баштары нимә булған ул? Ҡыра Юҡ, һуҡҡанмы? башларын өҙөп сыҡты һинән, араһынан ботаҡлар килеп сыға. Киңәйә инде. Өҫтәлмә ботаҡлар килеп сыға ла, икенсе йылға урожай әйбәт була. Мына был теге быйыл бирә торғандарҙыҡын түгел, икенсе йыл бирә торған ниләрҙең мына йәш үҫентеләрҙең башын семтеп алып ырғытаһың. Ә быйыл бирә торған Мотлаҡ. иртә яҙҙан ҡырҡырға кәрәк. Быйыл бирә торғандарының бер нәмәкәй ҙә ҡырҡмайың, сөнки былтыр аның башын уже ҡырҡып, эше бөтөп ҡуйған. Айы. Был фестивальный тигән сорт бер ваҡытта ла һыуыҡҡа бирешмәй. Мин аны ҡышҡылыҡҡа бәйләп тә тормайым, ҡар белән дә күммәйем, бер нәмәкәй ҙә булмай. Ҡурай еләге, башһыҙ ҡурай еләге. Һа? Башһыҙ ҡурай еләге. Шулай итеп әйтһәң дә була. Мәҙәрик абзый, мына уны алыҫтан ҡарағанда картуф һымаҡ, ә килһә помидор икән дә баһа. Ә нисек шулай итеп һеҙ аны күмеп сыҡтығыҙ Ну, картуф һымаҡ? Беҙҙең ҡайбер халыҡ белеп етмәй, соҡор ғына эшләй ҙә помидорға һыу һала ла, Әйе, әйе, шунан эше бөттө тип уйлай. Алай түгел. Ул һыуҙы аҫтан алырға тейеш, өҫкө тамыр йылынырға тейеш. Тамыр йылынған хәлдә сәскәләре лә күп итеп барлыҡҡа килә, сәскәләре лә. И тын да ала. Әгәр ҙә ныҡ ямғырлар булып киткән хәлдә күмелмәгән помидор ул серергә лә может. Шуның өсөн мына күмәһең мында ул йылы ала мына шул күмелгән урыннарҙан. Һәм өҫтәлмә тамырлар барлыҡҡа килә. Өҫтәлмә тамырлар барлыҡҡа килгәс, помидор эреләнә. Шунан һуң беҙҙең халыҡ помидорҙы семтей белмәй. Ботаҡ араһынан килеп сыҡҡан үҫентеләрҙе семтеп алырға кәрәк. Тәүге сәскәгә тиклем мына, тәүге сәскәгә тиклем. И ҡалдырырға кәрәк 1 сантиметр тирәһе, 1 сантиметр. Әгәр ҙә мына улайтып һындырып алһаң, аның төбөнән тағы яңы ни килеп сыға. 1 сантиметр ғына мына ҡалдыраһың, и яңы ботаҡлар барлыҡҡа килмәй, шуның белән помидор көсәйә, көсәйә. Тәүҙә помидорға бер 10 көн һибәһең, һибәһең дә ултыртҡас, аҙаҡтан һипмәһең дә ярай тиҙәр бит инде. Юҡ. Ә һеҙ нисә әйтәһегеҙ? Помидорға көн һайын һибергә ярамай. Помидорға аҙнаһына бер ямғырыраҡ йыллар булған хәлдә, ямғырһыҙыраҡ йыл булған хәлдә лә 10 көнгә бер, 10 көнгә бер һипһәң, помидорға шул етә. Мына күмгәндән һуң араһына мин или бер-ике лейке нитәм, мына унда әҙерәк кенә һыу сығып нитер. Или ана теге шланга белән китерәм дә, нитәм, мынау тирә-яҡларын әҙерәк күмеп ҡуям да, Араһына ғына һыу Әй, һибәһең. араһына ғына һыу һимәм. Сөнки тамырлары аның көслө, арала булған һыуларҙы Барыбер ала. алалар үҙләренә. Тәүге сәскәнән һуң бер-ике кис өҫтәлмә ебәрелә, шуның башын мына унда еткәс, тағы семтейем, өҫкә үҫеү туҡтала, бөтә аш китә помидорларға ғына. Рассаданы үҙегеҙ эшләйһегеҙме? Рассаданы үҙебеҙ эшләйбеҙ. Ну, рассаданы иртәрәк ултыртҡан хәлдә парникта сәскә ата башлайлар. Сәскә ата башлаған помидорҙы күсереп ултыртты һинәң, тәүге сәскәләр төшә, ҡойола. Шуның өсөн рассада ултыртыу белән ҡабаланырға ярамай. Беҙҙең климатта беренсе апрель, беренсе апрелдә минең хужабикә уже помидорларҙы ултырта башлай. Бында парнигендәй бит. Әйе, парник бында помидорларҙы мына шунда ултыртам да мин. Теге был 5 минутта ҡороп ҡуйыла, 5 минутта алып ҡуйыла тигәндәй, Ҡышлыҡта. еңел генә ҡышҡылыҡҡа алып ҡуям да, мына пленкалар, тәҙрәләр белән уратып алынған да, өҫтөнән аны ябам да, мына шунда помидорлар ултыртам. Помидорлар ултыртҡандан һуң болгар боросы ултыртам мында. Мәҙәрик ағай, бындай таш ҡәлғә ул. Крепость. Был крепость түгел инде ул. Элек беҙ ағастан ине, ҡоймалар бөтәһе лә, шунан уйлап торҙом да, мин әйтәм, нисә йылға, бер ун-ун биш йылға тағы алмаштырырға тура килә, нигә мәңгелеккә итеп һалайым. Хәтә мәңгелек бөтәһе лә булмай инде ул. Ну, яйлап ҡына карьерҙан таш сығарам да, яйлап ҡына Менә һалып киләм инде. Үзенә күрә бер төрле ямь биреп тора менә ташлар. Таштарҙың формаһы төрлө-төрлө бит инде. Ә һеҙ нисек итеп бер-беренә һалып беркетәһегеҙ? Ну, ул Иҙмәһе. теге күҙ өйрәнеүҙән тора инде ул. Ҡарап тораһың, аһа, был урынға был яҡшы бара. Шуннан һуң цементты һалаһың да, цементтан 400 ле цементты ҡулланылабыҙ бит инде. 4 биҙрә ҡомға 1 биҙрә цемент ҡатнаштырам инде мин. Шул стандарт, бөтә ерҙә лә стандарт. Уйлап та тормайың, үҙенән үҙе килеп сығып тик тора. Әйе, мына беҙҙең яҡта бөтә әйберләр ҙә, һарайлар ҙа күбеһе таштан һалынған. Хәҙерге һарайҙар, конечно, теге шлакоблок белән һалалар. Мына моныһын беҙҙә өмә белән эшләтә торғайнылар элек. Аҙна һайын, аҙна һайын өмә була торғайны. Уф, Һин яратҡан сәскәләр. сәскәләрҙең ниндәйе генә юҡ. Сәскә иле. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Самауыр. Бәрхәт гөлләре. Тәлмәрйендәр, ҡара, мөхәббәтле тәлмәрйендәр. Әйе. Мөхәббәтле бабай менән әбей. Әйе. Лилиялар, иристар, ромашкалар, петуниялар, циниялар. Нисә төр сәскә Күп үҫтерә? инде, күп. Бында бит петунияларҙың ғына нисә төрө юҡ. Был тиклем сәскә үҫтергәс, һеҙҙең бүтән бер ниндәй эшкә көсөгөҙ ҡалмайҙыр. Ҡала нишләп ҡалмаһын? Беҙ күп итеп мал аҫрайбыҙ, ҡош-ҡортлар үҫтерәбеҙ. Сыйырлар, башмаҡлар, сарыҡлар, ҡаҙлар, бройлерлар. Хатта тирес өҫтөндә үҫкән ҡыярҙар ҙа бар. Әйе. Ул тирес өҫтөндә үҫһә, йылы биреп тора Әйҙәгеҙ. инде. Беренсе тапҡыр күрәм. Ҡабаҡты тирес өҫтөндә үҫтергәндәрен беләм, ә мына ҡыярҙы тирес өҫтөндә үҫтергәндәрен. Ниндәй матурлыҡ. Ожмах баҡсаһын һеҙ булдырҙығыҙмы? Шулай инде. Күл. Аҡ ҡоштар ла бар. Әйе. Нисек эшләнегеҙ һеҙ быны? Был күлде эшләүе бик ҡатмарлы түгел. Бөтәһен дә үҙ көстәрең менән эшләргә мөмкин. Ерен ситкә алаһың, әлбиттә. Шунан инде бында нисек? Полиэтилен төбөнә һалырға кәрәк, һыу төпкә китмәһен өсөн. Әрәм булмаһын. Әрәм булмаһын өсөн. Ә хәҙер инде полиэтилендең ниндәй размер кәрәк, шуныһын алып була бит инде. Море. Цементлап тормайһығыҙ инде бит. Кәрәкмәй. Хәҙерге ваҡытта ул кәрәкмәй. Тирә-яғына матур итеп таштар һалғанығыҙ. Мына ҡамыш та ултыртырға тура килде әле. Ултыртҡан яҡ үҫте лә китте ныҡлап мына хәҙер. Ҡоштар ҙа даже күренмәй ана араһында ултыралар. Ә мынау һыу фонтан булып ағып тора. Ул нисек эшләнә ул? Ул ҡайҙан алырға ул механизмдарын? Ул механизмдар, әлбиттә, магазинда хәҙер ниндәй кәрәк, шуныһын һатып алып була. Ниндәй ҙурлыҡта, Море магазинда бар. бөтәһе лә бар хәҙер. Бына ошо һыуҙы ул үҙе әйләндерә лә әйләндерә. Бында һыу өҫтәү кәрәкмәй, бына ошо күлдәге булған һыу етә. Әйләнештә инде. Әйләнештә. Мәңгелек әйләнеш. Фонтанға төрлө насадка ҡуярға була, үҙе менән бергә һатыла. Электр утын күп ашаймы ул? Күп ашамай, күп ашамай. Сөнки ҡарап торғанда үҙе лә бик бәләкәй күренә. Күп ашамай. Йылынмай ул, һыуҙа торғас, һәр ваҡытта ла үҙенең һыуытҡыс һыу ярҙам итә бит инде быға. Мына мин бындай күлде, бындай фонтанды үҙемдең баҡсаға барып эшләмәҫкә булдым әле. Нишләп улай Уйҙан тиһең? кире ҡайттым. Быны эшләһәң бит, ҡайһы бер иптәштәр хисләнеп, шиғыр яҙып тик ултырасаҡтар күл янында. Эргәһендә. Түтәүтәргә сыға алмай. Бында инде тере балыҡ та ебәргән ваҡыттар булды. Анда бигерәк матур күренә. Улай булһа, эш бөтөнләй туҡтай. Тере балыҡ ебәрһә, мин ҡармаҡтап тик ултырам, ә ҡайһы бер иптәштәр шиғыр Эйе. уҡып тик ултыра. Эш туҡтай. Быйылғы йылға килгәндә экология йылы булараҡ беҙ шундай матур конкурс иғлан иттек. Сәскәләрем күңел гөлдәре исемле. Ауыл халҡы моңа дәррәү риза булып әүҙем ҡатнаша башланы. Мына һәр йортҡа керһәң дә Шундый матур гөлләмәләр үсеп утыра. Кемдер ихатаһын төзәтә, кемдер капкаһын юнәтә, кемдер юл һала йортына. Шул тиклем авыл көндән-көн ямьләнә. Был идея без Бай бакча тапшыруын карап барабыз. Ул төрле безгә өлгеләр күрһәтә. Шуны карап без шуңа иярә башланык инде. Йомгакты быел Сәскә байрамы үткәрәбез август азагында. Шунда, Алла бирса, халыкты бүләкләп, йомгаклап, шундай зур матур байрам үткәрергә исәп тотабыз. Бакча яме мунча. Мунча яме миндек. Миндек эшләү катмалы түгел. Шулай да һәрбер бакчасының үз сере. Илдус, ябык гына әйтеп үткәндә миндек ничек эшләргә була? Минлектә инде күбесенчә каен агасыннан эшләйбез. Уны инде карагай агасыннан да эшләгән вакытлар булды. Каен агасыннан алган вакытта имгәтмәенчә генә түбәнге ботакларны гына алырга кәрәк инде. Түбәнге ботаклар. Быны бәйләгән вакытта без мәтрүшкә, мөтлек үләннәре куша торгайнык. Әлеге вакытта улар юк. Шуңа күрә менә кесерткән менән әрем үләнен катыштырып ебәрәбез. Улар бик файдалы һәм хуш ис бирәләр инде мунчага. Тоткан урындагы япрактарды алһаң, әйбәтрәк була инде. Чөнки бәйләгәндән һуң, кипкәннән һуң бына ошо бушамаһын өчен була инде бына был. Матурлап кына тәсләп алаһың. Әлбиттә, төрлеһе төрле якка карарга тиеш түгел. Чөнки бәйләгәннән һуң матур гына миннек килеп чыгырга тиеш инде безнең. Араһына Әрем үләнен катыштырып ебәрһәң була. Әрем. Был инде үзенчәлекле ес тарата мунчала. Һәм инде менә кесерткән. Кесерткән бит инде ашаһаң да, сабынһаң да һәрвакытта файдалы үсемлек. Хәзер икесен бергә кушабыз инде менә, Нияз туган. Так. Бынамы дигән һепертке килеп, миннек килеп чыгарга тиеш инде безнең бында. Хәзер инде менә берһе кыскарак, икенчеһен озынрак итеп калдырганда ла була. Әле менә моны тигезләп балта менән сабырга кирәк. Матур булсын өчен. Шуннан һуң инде икесен бергә менә шулай итеп бәйләп, икенчеһен дә парлап сөйгә элеп куябыз инде. Һәм күлгә генә урында киптерергә кирәк. Кояшта түгел. Иң матур бакса Конкурсына дәгъва итүчеләр дә без Халитовлар гаиләһендә. Монда сәскәләр патшалыгы лабаһа. Картоф баксаһы күз алдында гына ялт итеп тора. Хатта кортлары ла юк. Ә монда менә виноград үсеп утыра. Был иң матур бакча гына түгел, иң уңайлы бакча конкурсында ла катнашырлык. Иң шәп бакчаларның берсе. Карагыз әле, монда ниндәй генә шартлар булдырылмаган. Коеһы бар. Әңгәмә өчен чәй эчәргә беседка бар. Хатта сагынырга балгыртлар бар. Теплицаһы бар, балгыртлары бар, бәвелсәге бар. Дамир, моны үзең эшләдеңме? Әйе, үзем. Әллә берәй күрше эшләп бирдеме? Юк, үзем. Ә мынау нейде? Әңгәмә карап торган нәмәне? Беседканы тоже үзем. Беседканы да үзе эшләде. Ул кадәр алтын икән, минеке һымак. Шулаймы? Менә Моны был да үзең эшләдеңме? Бу әллә шәп нәмә түгел. Монда нәмә булһаң, безнең баксалы буһай бит. Кайбер иптәшләр эшләмәй бәүл өстәккә уйнап түгел тордылар. Эшләгәндән һуң ял итергә шәп булыр иде әле, менә эшләмәй генә шул. Моны касан эшләдең ул? Кыш көне. Кыш көне вакыт булганда. Шул яйлап материал алып. Ә теге өстеннән, тишекләреннән һава үтсен калдырдыңмы? Ямгыр үтсен. Юк, әле ул эшләнеп бетелмәгән. Теге полоскалар кисеп алып кайтып, кистереп алып кайтып инде. Шуннан отдельно инде анысы. Ә, минем бит әле шишмә бар ананда. Собственный шишмә. Ә, үземдеке. 15 метр бур иттергән идем. Әйе. Килеп чыкты инде. Су агып ята. Агып ята җәй көне. Тап-таза һу агып ята. Бөтен авылга җитә инде. Хәзер мин был шишмәгә экспертиза яһайым составына. Так. Тәмлеме? Анион, катион. Әйбәт микъдарда. Көмеше, көмеше лә нормально. Өфеләге хлор юкмы? Буга фенол гына җитешмәй. Әйдә бир әле мин дә эчеп карыйм. Уф! Рәхәт, тешләрне камаштырырга һалкын. Кешеләр катынына чишмә бүләк итә. Менә бу мөхәббәт чишмәһе. Ә һин нимә бүләк иттең миңа? Мин сиңа үземне бүләк иттем. Баксалар коела кабманың. Менә шулай, мөхәббәт булган җирдә баксалар да сәскәгә күмелеп утыра. Һәм чишмә, һәм үзенең собственный чишмәһе була. Шулай. Халыкны үз көче белән үзенең дөньясын үзен матурларга дип тырышабыз. Һәр төрле конкурслар оештырабыз, шәҗәрә бәйрәме үткәреп киләбез без. Урам байрамнары, иң матур өй, иң матур ихата дигән конкурс әбәвләй итеп, шуны шәҗәрә байрамында шуның ниләренә тапшырып китәбез, хөрмәт грамоталары һәм дә кыйммәтле бүләкләр. Ә быелгы елга килгәндә инде табигатьне саклау елы булгач, без инде авылның активы белән менә мәдәният йорты ярдәм аркасында Чәчкәләрем, күңел гөлләрем дигән конкурс игълан иттек. Бу конкурс безнең 1 июньдән 31 августка кадәр бара. Матурлыкны яраткан кешенең дөньясы да матур була, үзе дә матур була. Какшатты бит был ямгырлар. Белде генә түгел, еләкләрне какшатты. Бешеп өлгермәй сереп бара. Еләкте серүдән ничек һакларга беләһеңме һин? Я әйт. 10 литр һыуға, бер литр һыуға 10 миллилитр йод һалаһың. Шуны болғатаһың да, һәр 10 көн һайын шуны һибеп сығаһың. Ямғыр туҡтаһа һиберһең дә ул. Туҡтамаһа, плащ кейеп яки зонт тотаһың да һибеп сығаһың. Ә мин тағы ла бер ысул беләм. Бер биҙрә һыуға ярты кило бәпембә яки ике баш һарымһаҡ һалаһың да, төнәткәндән һуң шуның төнәтмәһе менән еләктәргә ҡойондороп сыҡһаң, бөжәктәр ҙә булмай, ауырыуҙар ҙа булмай, мыра тигән үҫә. 25 гектар еләк үҫтергән Шишмә питомнигында бындай ысулдар менән ҡотолоп булмайҙыр бөжәктәрҙән. Әйҙә булмаһа уларҙың үҙҙәренән һорайыҡ. В этом году дожди абсолютно не дают работать, не выехать, не обработать. Единственное, что успели пройти междурядку, ну и внести удобрение. Все. А обработать фунгицидами, инсектицидами уже не получилось. От вредителей, от болезней. В том году собрали около 48 тонн. В этом году, если двадцать половину наберем, это будет, наверное, отлично. Естественно, и сама земляника крупная, но водянистая. И чуть-чуть, немножко кисловатые. Жалко, конечно, то, что много гниет. При влажной погоде много утаптывается. Правила изменились, только не намного подорожание, всего лишь на 10 рублей. В том году 180 стоило за килограмм, в этом году 190 рублей за килограмм. Много продают на рынке, у нас собирают по 190 рублей, везут на рынок, перепродают в порядке до 300 рублей. Талон стоит 3000 рублей на одного взрослого человека. На автобусе завозим, на автобусе вывозим, разницу возвращаем или наоборот доплачивают. Некоторые приезжают с семьями, с детьми приезжают, люди собирают, они отдыхают, они зашли, они сначала сами покушали, мы же не запрещаем им кушать, людей не взвешиваем, да. Они сначала вдоволь покушали все от души, а потом собирают уже спокойно. Солнечно, ясно будет, то еще, наверное, зеленый еще у нас, может, еще на неделю на две растянется. Все от погоды зависит. Добро пожаловать! Еләк ваҡыты ҡыҫҡа. Шишмә питомнигына килегеҙ, йыйығыҙ, ҡышҡылыҡҡа запас әҙерләгеҙ, бик булмаһа, ашап туйығыҙ. Хаҡтары тешләшмәй, магазиндағы йәки баҙарҙағына ҡарағанда арзаныраҡ. Эх, яратам мин еләкле йәмле йәй айҙарын. Әйҙә киттек еләк йыйырға. Әйҙә. Йөҙ баш ҡош-ҡорт, тиҫтәләгән эре мал аҫраһам, кәбеҫтә ҡыяр үҫтереп тә тормаҫ инем баҡсала. Ит ашап, ҡымыҙ эсеп кенә йәшәр инем. Улай ҙа йәшәнек үткән быуаттарҙа, хәҙер витаминһыҙ ярамай. Ана, уңған баҡсасылар һарымһаҡ тояғын да әрәм итмәй, ҡышҡылыҡҡа һаҡлау сараһын күрә. Элеккесә хәлдәр юҡ шул. Ике сут ихатаңда мал аҫрайһыңмы, баҡса үҫтерәңме? Улай тимә, гараж өҫтөндә теплица ҡорған оҫта баҡсасылар ҙа бар. Тик был хаҡта киләһе тапшырыуҙа. Бай баҡса телевизион конкурсы тураһында ла онотмағыҙ. Һеҙҙән фотолар көтәбеҙ. Баҡсабыҙ бай, үҙебеҙ һау булайыҡ.